Mika yitso 4, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 5. Yehowa hejɔlɛ maŋtsɛyeli lɛ. Wɔsɛɛ ko lɛ sɔlemɔ we lɛ gɔŋ lɛ aaakwɔ fe gɔŋkpɔi lɛ fɛɛ, ni eeeta gɔŋkpɔi lɛ fɛɛ anɔ. Majimaji aaabu kɛaaba enɔ, ni maji amli bii pii aaaba abakɛɛ akɛ, Nyɛbaa, ni nyɛhaa wɔyakwɛa Yehowa gɔŋ lɛ, kɛya Israel Nyɔŋmɔ lɛ sɔlemɔ we lɛ. Ejaakɛ eeetsɔɔ wɔ nɔ ni etaoɔ ni wɔfee, koni wɔnyiɛ egbɛi lɛ anɔ. Ejaakɛ Yehowa mla lɛ, Yerusalem ebaajɛ, ekɛ emaŋ lɛ wieɔ kɛjɛɔ Zion. Eeekojo maji pii ateŋ, eeebua maji wuji ni bɛŋkɛ kɛ nii ni yɔɔ shɔŋŋ fɛɛ anaa. Amɛkɛ amɛklantei aaasɔ kɔii, ni amɛkɛ amɛkplɔi lɛ hu aaasɔ kaklai adɔi ni akɛkplɔɔ tso he. Maŋ ko woŋ klante nɔ yɛ maŋ ko nɔ, ni amɛsaŋ amɛhe amɛhaŋ tawuu dɔŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ aaata lɛ diɛŋtsɛ ewain tsei kɛ lɛ diɛŋtsɛ egbamitsei ashishi yɛ hejɔlɛ mli. Yehowa, Taiatsɛ lɛ ni kɛɛ enɛ. Maŋ fɛɛ maŋ jaa ni eboɔ enyɔŋmɔ toi. Shi wɔ lɛ wɔɔja ni wɔɔbo Yehowa wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ toi kɛaatee naanɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 6 kɛyashi naagbee. Israelbii lɛ aaajɛ nomŋɔɔ mli aba. Be miiba, Yehowa kɛɛ, ni mabua obubuafoi ni egbɔjɔ, kɛ mɛi ni ashwie amɛ, mɛi ni migbala amɛtoi lɛ fɛɛ anaa kɛaaba. Ni mikɛ akpaketsɛmɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ shɔŋŋ kɛ maŋmɛi ni eshwɛ lɛ baaje shishi, ni mafee amɛmaŋ ni da agbo. Ni Yehowa aaaye amɛnɔ maŋtsɛ yɛ Zion gɔŋ lɛ nɔ kɛaajɛ nakai be lɛ kɛaatee naanɔ fɛɛ. Ni bo, Yerusalem tooku lɛ mɔɔ ni kwɔ, Zion biyoo lɛ gɔŋkpɔ, ootsɔ maŋtsɛmaŋ ekoŋŋ tamɔ bɔ ni oyɔɔ tsutsu lɛ. Mɛɛba obɔlɔɔ? Mɛɛba okɛmɔɔ tamɔ yoo ni baafɔ? Maŋtsɛ ni obɛ hewɔ ni, aloo oŋaawolɔ ni egbo hewɔ ni? Yerusalembii, nyɛkɛmɔa, ni nyɛkɛmɔa tamɔ yoo ni fɔmɔ eta ehe. Ejaakɛ nyɛbaashi maŋ lɛ mli, ni nyɛaahi ŋa lɛ nɔ. Nyɛbaaya Babilon tɔɔ. Shi jɛi lɛ, Yehowa aaahere nyɛ yɛ nyɛhenyɛlɔi lɛ adɛŋ. Maji pii ekpe ewo nyɛhe, ni amɛkɛɔ akɛ, Afite Yerusalem, koni wɔna ni ejwere shi koikoi. Shi maji nɛɛ leee Yehowa jwɛŋmɔ lɛ. Amɛyooo eyiŋtoo lɛ sɛɛ hu akɛ Yehowa ebu amɛnaa tamɔ abuaa ŋmaa kei anaa yɛ ŋmaagbeemɔ he. Yehowa kɛɛ, Yerusalembii, nyɛtea shi, ni nyɛgbea nyɛhenyɛlɔi lɛ tamɔ agbeɔ ŋmaa. Maha nyɛhe awa tamɔ tsina nuu kɛ eklontoi ni wa tamɔ dade, kɛ ekoklotoi hu ni wa tamɔ akɔɔble. Nyɛaaye maji pii anɔ kunim, ni nyɛaajɔɔ haanii ni amɛshɔ̃ aklanaa naa lɛ nɔ nyɛha mi. Mi ni ji je lɛŋ fɛɛ Nuŋtsɔ lɛ. Hallelujah. Mika yitso 5, klɛŋklɛŋ kuku. Yerusalembii, nyɛbuaa nyɛtabilɔi anaa. Asa wɔyi, atua Israelbii ahiɛnyiɛlɔi lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 2 kɛyashi 5:30. Nyɔŋmɔ wo nɔyelɔ ni baajɛ Betlehem he shi. Yehowa kɛɛ, Betlehem Efrata, maji bibii fe fɛɛ ni yɔɔ Yuda shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ ateŋ ekome ji bo. Shi omli majie Israel nɔyelɔ kɛaajɛ. Nɔyelɔ nɛɛ weku kpaa aaajɛ blema beebe. No hewɔ lɛ, Yehowa aaŋmɛɛ emaŋ lɛ he eha amɛhenyɛlɔi lɛ kɛyashi beyinɔ ni yoofɔyoo lɛ aaafɔ ebinuu lɛ. Ni enyɛmimɛi lɛ ateŋ mɛi ni eshwɛ ni yɔɔ nomŋɔɔ mli lɛ aaaku amɛsɛɛ kɛaaba amɛnyɛmɛi Israelbii lɛ aŋɔɔ. Kɛ nɔyelɔ lɛ ba lɛ, eeeye emaŋ lɛ nɔ, ni eeelɛ amɛ kɛ hewalɛ ni jɛ Yehowa dɛŋ. Eeeye nɔ kɛ agbojee hu ni ji Yehowa e-Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ agbojee. Nɔyelɔ lɛ kɛ maŋbii lɛ aaahi shi shweshweeshwe. Ejaakɛ aaakpɛlɛ nɔ akɛ eje agbo yɛ je lɛ mli he fɛɛ he, ni ekɛ hejɔlɛ aaaba. Kɛjɛ kuku ni ji 5 kɛyashi naagbee. Jiemɔ kɛ toigbalamɔ. Kɛji Asiriabii lɛ aaabatua wɔshikpɔŋ lɛ, kɛji amɛaafite wɔmɔji ni buɔ wɔhe lɛ, ni amɛaatsɔ mli kɛho lɛ, no lɛ wɔɔtee hiɛnyiɛlɔi kakalɔi babaoo shi wɔwo amɛ. Amɛkɛ klante aaye Asiria shikpɔŋ lɛ nɔ, Nimrod shikpɔŋ lɛ nɔ. Amɛaahere wɔ kɛaajɛ Asiriabii lɛ adɛŋ, kɛji amɛba amɛbashimɔshimɔɔ shi yɛ wɔshikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Israelbii ni aaashwɛ lɛ aaatamɔ ŋwɛi bɔ ni Yehowa haa enyɔɔ maji pii anɔ lɛ. Mɛi ni aaashwɛ lɛ aaatamɔ futufuli ni shwaa jwɛfɔ nɔ. Amɛkɛ amɛhe aaafɔ Yehowa nɔ, shi jeee gbɔmɔ adesa ko nɔ. Israelbii ni aaashwɛ yɛ maji lɛ ateŋ lɛ aaatamɔ jata yɛ kooŋ kooloi ateŋ, aloo tamɔ jata oblanyo yɛ tookui ateŋ. Kɛji eegbɔ bi kɛbote kooloi lɛ ateŋ lɛ, ehuruɔ eyiɔ amɛnɔ, ni etserɛɔ amɛmli ni jielɔ ko bɛ. Israelbii lɛ aaaye amɛhenyɛlɔi lɛ anɔ kunim, ni amɛaakpata amɛ fɛɛ amɛhiɛ. Yehowa kɛɛ, nakai be lɛ mli lɛ makpata okpɔŋɔi lɛ ahiɛ, ni mafite oshwiilii lɛ. Mafite maji ni yɔɔ oshikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, ni makumɔ mɔji ni buɔ ohe lɛ mashwie shi. Makpata okunyaayelɔi lɛ ahiɛ, ni okɔmfo kome nɛkɛ eshwɛŋ haŋ bo. Mafite omagai lɛ kɛ owɔŋtɛi lɛ, ni ojaŋ nibii ni okɛ oniji fee lɛ dɔŋŋ. Wɔŋ yoo Ashera wɔŋ koi ni yɔɔ shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ, makwao mashwie shi, ni mafite omaji lɛ. Mi kɛ mlifu kpele kɛ mlila aaatɔ owele yɛ maji fɛɛ ni booo mi toi ni egbo minɔ toi lɛ anɔ. Haleluya. Mika yitso 6, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 5. Sane ni Yehowa kɛ Israel yɔɔ. Nyɛboa nɔ ni Yehowa kɛɔ toi. Tee shi ni okɔlɔ ogbee, ha gɔji kɛ gɔŋkpɔi lɛ anu osane lɛ. Nyɛ gɔji, nyɛ shikpɔŋ lɛ shishitoo ni yɔɔ daa, nyɛboa Yehowa sane lɛ toi. Yehowa kɛ emaŋ Israel ena, ekɛ sane ni eyɔɔ yɛ amɛhe lɛ baashi lɛ. Yehowa miibi emaŋ lɛ akɛ, mimaŋ, mɛni mifee bo? Mɛni mli miha etɔ bo yɛ? Ha mi hetoo. Ejaakɛ mi mijie bo kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ, ni mikpɔ̃ bo yɛ nyɔŋyeli mli. Mitsu Mose kɛ Aaron kɛ Miriam kɛba akɛ ohiɛnyiɛlɔi. Mimaŋbii, nyɛkaia nɔ yii ni Moab maŋtsɛ Balak to yɛ nyɛhe, kɛ nɔ hetoo ni Bileam, Beor bi lɛ ha lɛ. Nyɛkaia nibii ni ba yɛ gbɛ lɛ nɔ kɛjɛ Akasia shitoohe lɛ kɛtee Gilgal tɔɔ lɛ. Nyɛkaia nibii nɛɛ bɔ ni afee ni nyɛna nibii ni mi Yehowa mitsu ni mikɛhere nyɛyiwala lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 6 kɛyashi naagbee. Nɔ ni Yehowa taoɔ. Mɛni mikɛaaba Yehowa hiɛ, ni mɛni mikɛaabakoto Nyɔŋmɔ ni yɔɔ ŋwɛi shɔŋŋ lɛ hiɛ? Miba ehiɛ kɛ shaa afɔlei. Mikɛ tsinabii ni eye afifii abashã shaa afɔlei aha lɛ. Ani tooi agboi akpei akpei, aloo mu tsɛnsii akpei nyɔŋmai abɔ aaasa Yehowa hiɛ? Aso mikɛ mikromɔbi, mimusuŋbi lɛ aha yɛ mihe esha hewɔ? Dabida. Ao adesa, Yehowa etsɔɔ bo nɔ ni hi. Nɔ ni ebiɔ yɛ odɛŋ nɛ, akɛ ofee nɔ ni ja gbɛ, osumɔ onyɛmimɛi, okɛ o-Nyɔŋmɔ lɛ anyiɛ yɛ heshibaa mli. Ehi akɛ ashe Yehowa gbeyei. Eeetsɛ maŋ lɛ ekɛɛ, nyɛboa toi, nyɛ mɛi ni nyɛbuaa nyɛhe naa kɛkpeɔ yɛ maŋ lɛ mli. Nɔ ni yɔɔ efɔŋfeelɔi ashiai amli, ni ji jwetri ni atsɔ shishiumɔ gbɛi anɔ ana, kɛ susumɔ nii kɛ nsɛnii tɛi ni shɛɛɛ ni akɛŋmɛɔ nii lɛ, ani mihiɛ aaakpa nɔ? Dabida, miihi. Ani mikɛ mɛi ni kɛ susumɔ nii kɛ nsɛnitɛi ni shɛɛɛ ŋmɛɔ nii lɛ ahe esha afa amɛ lo? Niiatsɛmɛi ni yɔɔ nyɛteŋ lɛ shishiuɔ ohiafoi lɛ, ni nyɛ fɛɛ lɛ amalelɔi ji nyɛ. No hewɔ lɛ, mije nyɛnitswiamɔ kɛ hiɛkpatamɔ shishi momo yɛ nyɛhe eshai lɛ ahewɔ. Nyɛaaye nii, shi nyɛtɔrɔŋ, ni hɔmɔ aaaka he aye nyɛ. Nyɛaalo nii nyɛto, shi efeŋ shweshweeshwe, ni nɔ ni nyɛaaba ayi tete lɛ, akpata hiɛ yɛ ta mli. Nyɛaadu nii, shi nyɛkpaŋ eko. Nyɛaaŋa mu, shi nyɛnaŋ mu nyɛkpa, ni nyɛaaŋa wain hu, shi nyɛnuŋ wain. Enɛ baaba mli, ejaakɛ maŋtsɛ Omri nibii gbohii lɛ kɛ ebi Ahab nibii fɔji lɛ, nomɛi anɔ nyɛtsa. No hewɔ lɛ, maha nyɛmaji lɛ atsɔ amaŋfɔ, ni abuŋ nyɛ, ni abu nyɛ tsia. Hallelujah. Mika, yitso 7, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 7. Fitemɔ ni Israel efite. Kpoo ha mi! Mitsɔ tamɔ mɔ ko ni hɔmɔ miiye lɛ, ni eetao tsoyibii loo wain yibii ko eye. Ejaakɛ akpa wain yibii kɛ agbamii ni ŋɔɔ lɛ fɛɛ atã, ni shao ko bɛ ni aaana aye. Agbami hee ni mitsui shweɔ lɛ, eko bɛ. Gbɔmɔ Nyɔŋmɔ gbeyeishelɔ ko bɛ shikpɔŋ lɛ nɔ dɔŋŋ. Mɔ ko bɛ ni yeɔ Nyɔŋmɔ anɔkwa. Mɔ fɛɛ mɔ miitao akɛ ena hegbɛ ni eshwie la shi. Mɔ fɛɛ mɔ miigbɔbi enaanyo. Amɛhe esa kɛ efɔŋfeemɔ, ni amɛfeɔ lɛ kɛ ŋaa. Lumɛi kɛ kojolɔi lɛ heɔ nyɔɔŋ nii. Nɔ fɔŋ ni yɔɔ hiɛnaa nɔ gbɔmɔ tsuiŋ lɛ, ejieɔ enaa. Kɛkɛ lɛ amɛ fɛɛ amɛkpaŋ amɛto. Mɔ ni kɛɛ ehi fe fɛɛ yɛ amɛteŋ lɛ, etamɔ kpitikpiti ŋmei. Ni mɔ ni kɛɛ anɔkwafo ji lɛ fe fɛɛ lɛ, ŋmei afabaŋ po hi fe lɛ. Shi gbi ni Nyɔŋmɔ baagbala amɛtoi lɛ eshɛ, taakɛ ebɔ amɛ kɔkɔ kɛtsɔ egbalɔi lɛ anɔ lɛ. Agbɛnɛ amɛjijaa. Kaahe onaanyo oye, ni kɛ ohiɛ akafɔ oshieŋtsɛ nɔ. Yoo ni kãa osɛɛ tete po lɛ, jwɛŋmɔ he jogbaŋŋ dani okɛɛ lɛ nɔ ko. Ejaakɛ binuu ebuuu etsɛ. Biyoo teɔ shi woɔ enyɛ, ni shaayoo teɔ shi woɔ eshaayoo. Gbɔmɔ henyɛlɔi ji lɛ diɛŋtsɛ eshiateŋbii. Shi mi lɛ, makwɛ Yehowa gbɛ. Mamɛ miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ, ni mi-Nyɔŋmɔ lɛ aaabo mi toi. Kɛjɛ kuku ni ji 8 kɛyashi 13. Yehowa kɛ yiwalaheremɔ eba. Ao mihenyɛlɔ, kaaye mi yɔɔ. Kɛ migbee shi lɛ, mibaate shi ekoŋŋ. Kɛ duŋ wo mi lɛ, Yehowa aaatsɔ la aha mi. Makpɛlɛ Yehowa mli ni efu mi lɛ nɔ, ejaakɛ mifee esha mishi lɛ. Mamɛ kɛyashi eeefã mihe, ni eeebu mi bem. Eeejie mi kɛaba la hiɛ, ni mana ekpɔmɔ lɛ. Kɛkɛ lɛ mihenyɛlɔ, mɔ ni ebi mi akɛ nɛgbɛ Yehowa o-Nyɔŋmɔ lɛ yɔɔ lɛ, aaana, ni ehiɛ aaagbo kpɔtɔɔ. Mihiŋmɛi aaana lɛ, agbɛnɛ anaanaa enɔ tamɔ blohuŋ ŋmɔtɔ. Yerusalembii, be miiba ni aaasaa maŋ lɛ gbogboi lɛ atswa, ni aaalɛɛ ehusui amli kɛaatee sɛɛ. Nakai be lɛ mli lɛ, nyɛmimɛi lɛ aaaku amɛsɛɛ kɛaaba, aaajɛ Asiria ni yɔɔ bokã lɛ kɛ Egypt ni yɔɔ wuoyigbɛ lɛ kɛaaba. Amɛaajɛ Eufrate faa lɛ he kɛ ŋshɔi anaa kɛ gɔji anɔ kɛaaba. Shi shikpɔŋ lɛ aaatsɔ shia ŋa yɛ enɔbii lɛ anifɔjianii ni amɛfeɔ lɛ ahewɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 14 kɛyashi naagbee. Yehowa aaana Israel mɔbɔ. Yehowa, feemɔ tookwɛlɔ oha omaŋ lɛ, ni olɛ amɛ, maŋ ni bo diɛŋtsɛ ohala lɛ. Amɛyɛ ŋa kplanaa nɔ banee yɛ gɔŋ Karmel lɛ yiteŋ, tsɛbelɛ shikpɔŋ ni baa nii bɔle amɛ kɛkpe. Hani amɛhi Bashan kɛ Gilead shikpɔŋ frɔŋfrɔŋ lɛ nɔ, ni amɛye enɔ nii tamɔ blema ko lɛ. Mafee naakpɛɛ nii matsɔɔ amɛ tamɔ bɔ ni mijie amɛ kɛjɛ Ijipt shikpɔŋ lɛ nɔ lɛ. Maji lɛ aaana, ni yɛ amɛhewalɛ lɛ fɛɛ sɛɛ lɛ, amɛnijiaŋ aaaje wui, amɛkɛ amɛnine aaato amɛnaabu, ni amɛaatsimɔ amɛtoi. Amɛaalɛmɔ shikpɔŋ su, ni amɛaawamɔ yɛ shikpɔŋ nɔ tamɔ onufu. Amɛaajɛ amɛmɔji lɛ amli amɛaaba kɛ hekpokpomɔ. Yehowa, wɔ-Nyɔŋmɔ lɛ he ŋmiŋmi aaamɔmɔ amɛ, ni amɛaashe bo gbeyei. Nyɔŋmɔ ko bɛ ni kɛ esha faa tamɔ bo. Okuɔ ohiɛ ofɔɔ omaŋbii ni eshwɛ lɛ amlatɔmɔ nɔ. Ohiɛɛɛ mlifu mli kɛyaaa naanɔ, ejaakɛ onaa mɔbɔnalɛ he tsui. Oooku sɛɛ omusuŋ atsɔ bo yɛ wɔhe. Okɛ onane aaashwishwa wɔnishaianii lɛ anɔ, ni oshɛrɛ oshwie ŋshɔ shishi bu kwɔŋkwɔŋ lɛ mli. Obaajie onɔkwayeli kɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ kpo otsɔɔ maŋ lɛ, ni ji Abraham kɛ Yakob shwiei lɛ, tamɔ bɔ ni owo wɔtsɛmɛi lɛ ashi blema bei lɛ amli beebe lɛ. Hallelujah.